kezie khashülie nu kecü. Kijü pete nie kenei pfhe puo chüpie Jihova ki shülie, kenei se di Jihova lie chülie, keli di puo mhodzü nu vorlie. Nieko Jihovae Kepenuopfü cü siliecie, u chü keshüu sü puo zo, mu we puo vie, we puo themia mu puo rei tuo nu kuoko zo. Kethezie khakeshü se di puo careko nu lelie, mu ketshe se di puo kiluo nu, puo thezielie mu puo za tshelie. Jihovae vi cü la, puo kekhrie kechachie baya, mu puo kedietho thephu peteko gei zotuo. Khedi Baptist kehou, kethezie nyi. Ukepenuopfü japie Abraham tsütuo di Abraham kielie. Puo bu seyie kevi puo pesetuo di puo kielie. Puo bu kijü kevi puo nu, mepfhi dzü mu thunuo dzü krükezhü thechü puo nu lhoutuo di puo kielie. Ukepenuopfü Abraham kiekelie, puo ze dietsi diekho chükelie, Isak mu Jakob unie geinu mü kemeti lashü. Ukepenuopfü Abraham ze di dietsi diekho chükelie, Israelmia seyieu geinu mü kemetishü di Israelmia bu u kemerü sü se di lhou. Ukepenuopfü Abraham ze di dietsi diekho chükelie kemhie, Israelmiako nhatsa nu tuokewa sie kijü kevi puo se uko tsütuo di pukeshü Kanan nu vorlie. Uko Kanan nu vorkelie teiki, Ukepenuopfü Mosa ki pu di uko bu rüsuo chüpie puo tsünu di pushü. Pulakeshü 29, mu noe Jihova n Kepenuopfü mhodzü nu sie, a puotsa we Aramiamia puo zo mu puoe Ijipt nu tsu di sünu lhou. Mia keduoyo zo sidi puo seyie kezha, kekuo tsiu kekra puo chülie. Ijiptmiakoe mhatho kere khapie hieko gei shü di, hieko pese mu hie bu kemezhie phi, tsiu hie Jihova hie puonuoko Kepenuopfü ki chashü ru, Jihova hie pfhe rünyü di hie kemezhiekecü, hie mhatho kere mu hie pesekecüko mehoshü, sidi Jihovae puo dzie kekuo se, mu puo bu yapie siro kekuo kezha, zasi tsiu mha u ngoko se Ijipt nunu hieko ze parlie. Ukepenuopfü uko bu, uko me, uko tie se di, Ukepenuopfü uko süphrakeshü dze pu, uko kemezhie vor di, Ukepenuopfü ki mehie melokeshüko pu di, kethezie se Ukepenuopfü mhodzü nu puo rüsuo nu di, Ukepenuopfü uko ki pu. Uko kijü kevi Kanan nu vorkelie teiki Ukepenuopfü puo japie uko ketsü, mha keviko se, puo rüsuo nukecü, Ukepenuopfü uko ki cha. Johan 3:16, siro Ukepenuopfü kijü khriethor zo di puo nuopfüliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Jisu Khrista se la nu, Kalvari la nu thie kekuo kepelemiako gei vorte. Israelmiako u pfutsanuo Aramiamia chü di, yotuo kecü kemhie. Uko rei kephouma nu lhou ru, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketsepie uko phusu chü di, Kalvari geinu sia di uko kelalie. Kejo vakelie ngukemezhie se vor uko tsüshü. Thie Ukepenuopfü theja kevi uko kelhou nu kevor pete, Kalvari geinu zo we, Kalvari mhathou geinu we, Jisu Khrista chütsikeshü mhathou geinu, Ukepenuopfü uko bu süla nu kethezie se puo tsükecü, Ukepenuopfü sü uko ki cha. Ukepenuopfü Kanan khapie Israelmiako tsü. Ukepenuopfü thie Jisu Khrista puo nuo puo pfüliu khapie puo nuonuoko tsüshü. Jisu Khrista geinu chütsi chütsopie uko tsüshü. Kalvari la kethezie pie Ukepenuopfü tsükhe. Paul pukeshü, mha kehoupuo nu rei Ukepenuopfü thezie zolie, Khrista Jisu la nu nie bu sikecü Ukepenuopfü medo tsü la. Chiliko khu 100. Kijü pete nie kenei pfhe chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie. Keli di puo mhodzü nu vorlie. Nieko Jihova Ukepenuopfü tsü siliecie. U chükeshüu sü puo zo, mu we puo vie. We puo themia mu puo reituo nu kuoko zo. Kethezie khakeshü se di puo tsare nu lelie. Tsiu ketshe se di puo kiluo nu, puo thezielie mu puo za tshelie. Jihova vi tsü la, puo kekhrie kechachie baya, mu puo kedietho thephu peteko gei tuo zotuo, kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu, thetshe therhu zapuzayie pete n vie we. No Niepuu thie n nuou Jisu Khrista geinu, chütsi chütsopie hieko tsükeshü, Kalvari geinu no hieko phusu chükeshü, no ndunhie Kanan pupie Israelmiako tsüshü. Di Niepuu n nuou Jisu Khrista geinu, no Abraham ki dietsi diekho khakeshüu chütsi chütsokeshü ki, thie hieko bu Jisu Khrista geinu, telhe kechachie siedze puo se hieko vie chü, hieko bu Niepuu n nuonuo nuotho chülie, hieko bu n kinu ngukemezhie kejo vakelie ngulie, hieko bu thie Niepuu Kalvari la nu, kethezie se n tsüliekevi, no Kalvari geinu sia di rheilakeshie kekuo, thie Niepuu theja kevi hieko kelhou nu kevor pete, Kalvari geinu zo we, Kalvari la zo we, hieko Kalvari rükra motatuo liro, a Niepuu hieko kepele kita, kekhrie kemesa Niepuu thie n nuonuoko, n kehou kethezie pie n tsüzhükecü, hacü gei no zapuzayie mu thetshe therhu pfükelieu chüliecie. Mha kevi pete n kinu vor we, theja kevi pete n kinu vor we, hieko thuo hieko kevi kekuo nunu chükelie puorei tuo mo, hieko mhasi mhale nunu pfhükelie puorei tuo mo, hieko kekuo nunu krakelie puorei tuo mo, kekhrie kemesa Niepuu, no hieko ngumezhiekeshü vie zo we, no japie hieko tsükeshü vie zo we, no hieko phusu chükeshü la nu, thie hieko bu nu, kijü no pupie Israelmia kecü, mepfhi dzü mu thunuo dzü kruzhükecü thechü ki, vikuokecü, telhe kechachie siedze se hieko dze chükecü, kra la sa lhokecü dze se hieko dze chükecü, hieko thenu kesuo ba salie lhokecü, sia la salie lhokecü, siedze se di hieko siedze chükecü, a Niepuu hieko hako la kethezie pie n tsüya we, kekhrie kemesa Niepuu hieko thie kelhou nu ngulieyakezha, hieko kecü kekrie kezie kemenei hieko vienya viera pete, Kalvari geinu no hieko ngumezhiekeshü thejako geinu, Kru kepar thejau zo we a Niepuu, hieko thie, Niepuu no hieko Kepenuopfü kecü, no sie terhuo kekrei puorei tuo mo kecü, Kepenuopfü kekrei puorei tuo mo kecü, rükra kesa di, Jihova sü hieko Kepenuopfü zo, Jisu sü chau zo, kethou zo mu kerheirou zo kecü, phra di Niepuu kethezie se di n mhodzü nu vorzhie we, no japie n nuonuoko tsücie, no n nuonuoko rüsuo hatsü gei, zapuzayie mu thetse therhu pfükelieu chücie. A Niepuu thie hieko kethezie se n tsükecü nyinyi kecü tei hau nu, no kesürho khapie n kehou nu chücie, n kehou kesu lashücie, n kehou chü kesa lashücie. Thie kemezhie di u bau zü nu zhükecüko bu rei, kethezie nyi haha ze di, kesürho se di u vie chücie. No Niepuu thie hieko kethezie nyinyi zhükecü haha ze di, rhei kecha theja rei khapie, phichü ketsamiako shierei tsücie. O Niepuu tsiu siro, hie tsüphrü kehou pete mho gei no, kekhruo ngukemezhie theja, kenei kesürho khapie n nuonuoko tsüshücie. Hieko kethezie se di n mhodzü nu vorya we, Jisu hie rhakelieu za nu, Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Kethezie rüsuoko khapie bakelie tei. Kethezie rüsuoko se khorlie rei vite. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. because of what the Lord has done for us. Mechü ketherü di rüsuoko se kekhor tei, uko hatsa nu sede di rüsuoko se khor khashülietuo, se khor khashüwa liro hanunu pa di, tsie uko mhie di tuo, tsütsa nu kitietsa pa di, la ler u ba nu balie rei vi, uko mia kro puo u nyü vorkecü teiki u rüsuo, kethezie rüsuo se vor shüwate, süko la khor zo morei vi, hieko mia se die puo puo sede chüshütuo, siliro a zatsa keba ro sedelie rei vi. puo kepfhe balie rübei, uko mese la vortuo. Petso u shierlie rübei te, kethau di kutuo geinu sede di, ro petso u shierlietuo. Ba metso u shierlie rübei te, kerie tsa nu shier sedetuo, kenuo tsa mo di kerie tsa nu tuo. A vitsa metso nuko sedelie rüli, nieko se khorshüwa di, a zatsa, kiciu nu la paketa chütuo. peso gei keba morei kitie bakecüko ler hako ze, thelako ze kemethulie rei vi. Uko keze di, tsali khu 271, ngukemezhie kide zha shi, hau chülietuo. Uliro pete keze sie tha di chütuo. ba lalie vi. Uko pete thela nu keze di mechü kecha chülie nyü. Ukepenuopfü, u kekhrie ngukemezhieko rükra kesa lashü di kethezie pie Niepuu tsükhe. Uko ciezü rei, sodu rei, sohi rei, kethezie pie Ukepenuopfü tsü di kethezie nyi hau nyi votuo. Kethezie nyi se di huoniehuo kelou di keze u tei pevo khe, pete keze mechü kecha chülietuo. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu, n kekhrie ngukemezhie kiderei zasi. A Niepuu, thie no hieko khrie ngumezhie di, hieko bu nu keze di, kethezie pie n tsüliekevi teipuo ngukelie la n pezie we. Hieko bu keze di, kehou puo chü, keze di, kepele kikru puo chü, kepele mo hau nu. Hieko bu Niepuu phichü nhicu keze di, kethezie pie n tsüliekevi, Jihova vi zolie, Jihova zha zalie, a Niepuu cie Kepenuopfü kekrei tuo molie kecü se di, n rüsuoliekevi, n thezieliekevi, no puotei se di hieko ketsü la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu, n nuou Jisu Khrista khapie hieko ketsü la n pezie we. Jisu Khristae chau zo, kethou zo, mu kerheirou zo, puo geinu kemo sie miapuorei puou ki volie kenjü. Kekhrie Niepuu, no thie cha khrüpie hieko ketsü, ngukemezhie se hieko ketsü, kejo vakelie se hieko ketsü, hieko Niepuu, mhapuorei se di, n theza ngukemezhie hako khrülie kenjü we, derei no hieko ngumezhiekeshü, kiderei Niepuu, n kekhrie zasi, kiderei ngukemezhie zasi, a Niepuu n za bu kerüsuou chüliecie, kekhrie kemesa Niepuu, hieko kemichie kekra rei se dzü vorte, hieko Niepuu hieko kelhou khrükhrie kemo rei si, sirei no hieko ngukemezhie la nu, hieko tsiedo zo shierei, vor di n mhodzü nu, Niepuu n rüsuo, n mhodzü nu kethezie pie n tsü, hieko Niepuu n za kie shikhui di, Jihova sü hieko Kepenuopfü lie, miathuo Jihova pele mota zo shierei, kijü pete thuo Jihova meliewata zo shierei, hieko we Jihova za kie zotuo, hieko we puo siedzemia chü zotuo, hieko we puo za pu chü tha, Jisu Khrista la vorkecü ketsotuo di, hieko pepikelie, hieko dojükelie, hieko Niepuu thie hako la kethezie pie n tsüya we. A Niepuu n kekhrie ngukemezhie kiderei zasi, n kekhrie ngukemezhie, miapuorei medzütsi medzütsolie kenjü we. A Niepuu n nuou Jisu Khrista bu, Kalvari geinu hieko phusu chükeshü la n pezie we. Zapu zayie thetse therhu pete n vie we. Kekhrie kemesa Niepuu, thie n nuonuoko keze di, kethezie nyi nyi sede di, tsiezhü shierei ketse tsali nu, n rüsuo mu kethezie se n tsü di hieko kepekrotuo. Sodu kerüsuo kehou nu shierei, sohi hieko chü kesa la pie n tsükecü teiko nu shierei, kekhrie kemesa Niepuu, no hieko ze baliecie, no hieko khruoshücie, no hieko ngumezhieshücie, hieko kethezie khapie n tsülieketuo, hieko Niepuu Jisu Khrista la nu we, Jisu Khrista hieko phusu chükeshü, Kalvari geinu kuokelie la nu, thie hieko Jihova vi zo kecü kieliekevimia, Niepuu no hieko bu n zhapu chüliekevi tei hau khakeshü la n pezie we. Thie hieko keze di kepele chüyakecü, thekehou themo kepele mo hau nu, Niepuu phichü nhicu keze di kethezie pie n tsüzie, no hako geinu zayie chüliecie. A Niepuu hieko ketsü kekrie se di kepekro, Niepuu hieko n kekhrie ngukemezhieko rükra kesa di hieko tei pevo votuo. No japie hieko ketsü kekrie kese dojüpie keba pete mho gei chüshücie. Japie kese merei keshü thezie pete mho gei chüshücie. Hieko bu keza tsü mu krie di, n kekhruo n thedza ngulie di, kevi keshürho kepele se di, n zhapu chütuoliekevi, kekhruo ngukemezhie thedza khapie, hieko ketsü kekrie kese pie kebako mho gei chücie. Jihova bu japie n tsülie mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie, mu n khrie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie, mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu hie rhakelieu za nu, Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Thehe sedete mu u kekhriemia pete bu menuo di thehe hieliecie di pete pesishüya. Uko pa di kehouki kitie, mize kesepie ba, nhü pesikeshü mhie di uko gari ketha chü nu, kiko chü menuopie ba, kecü kekrie bako chüpie ba, kitie pa di hielie rei vite, peteko bu theja ngulie thienyü, nieko pete pezie ho. Uko thie keba pengou ki tsali kehou balatuo. Hielie vo kidi nunu rülilie di, u pfhenei kele se lalie di, la vor tsali kehou teiu nu kepekro Niepuu theja ngu phreliecie. Deaconmiako kemezhie rei tuo rie balie di themiako meza pie mha kecü bako nu süshülieta mo. Kecü kekrie selieta ro uko sikra, tsarie, green tea mu sükemhie di, sikra nyü puorei kevi kekreikecüko nieko la kesepie ba, süko sü Khekharülizü Fellowship bu meza shüzhie, kepethapfü Avi Liezietsu bu meza krüta chü di meza shüzhie, nieko kehoupuorei tsa hie puorei krie di keze kepekro rüge u kehouki kitie rütso chü sashücie zü peteko kie sashüya.